Ministériu Saúde liuhusi Diresaun Jerál Protesaun Saúde ho apoiu husi parseiru sira sensibiliza populasaun sira atu soe fo'er arbiru Alfa. Atu hatene progresu husi programa ne'e, área la soe fo'er boot, Ministériu Saúde realiza workshop loron ida iha salaun enkontru CNE Caicoli, Dili, kuarta-feira loron 25 fulan Janeiru tinan ne'e. Durante ne'e, programa área la soe fo'er boot arbiru Alfa hala'o iha munisípiu 12 no RAEOA. Objetivu atu hasai kobertura saneamentu no hatún moras relasiona ho saneamentu. Agostinho de Oliveira, Xefe Departamentu Saúde Ambientál hateten, objetivu husi workshop atu hatene atinjimentu programa Alfa durante implementasaun hahú 2015 to'o 2023. Tuir dadus, aldeia 1633 maka deklara ona iha pursentu 64 ba iha deklarasaun Alfa iha nivel nasionál, no relata ba Gabinete Primeiru-Ministru kada trimestre. Sistema Nasionál Saneamentu nian, ba Alfa nian, ne'ebé mak envolve husi territóriu tomak, distritu 14, inklui mós RAEOA. Atu nune'e hatene katak atinjimentu programa Alfa durante implementa iha 2015 até agora to'o iha pursentu hira ona. Ida-ne'e mak iha objetivu ne'e atu konvida diretór Servisu Saúde Munisípiu, prezidente autoridade, administradór munisípiu ne'ebé mak iha munisípiu sira hotu bele mai partisipa hodi haree, hodi alkansa ba iha objetivu Alfa iha tinan 2022, 23 ne'e. Ita ko'alia kona-ba progresu ba implementasaun Alfa ne'e, mais ou menus aldeia hira mak deklara ona iha Timor laran tomak kona-ba la soe fo'er arbiru? Iha ne'e iha aldeia 1063 mak deklara. Nia esplika, programa ne'e rasik hahú tinan 2015 até agora kobre munisípiu hotu, maibé agora deklara munisípiu lima, Dili, Baucau, Manatuto, Viqueque no Lautém, mak agora daudaun hala'o hela atinjimentu ba programa Alfa no munisípiu ualu mak seidauk. Entretantu, Diretór Sentru Saúde Munisipál Baucau, Domingos Guterres hateten, aldeia 281 iha Baucau daudaun ne'e deklara Alfa ba iha suku ualu, no aldeia 28 iha munisípiu Baucau. Pursentu 73 asesu ba saneamentu, no pursentu 30 mak seidauk asesu. Iha Baucau, iha suku 59, aldeia 281. I daudaun ne'e ita deklara Alfa ba iha suku ualu, i aldeia 28 iha munisípiu Baucau. Iha, ita bele dehan katak 73% ba iha asesu ba iha saneamentu, i sei 30% seidauk bele asesu. Tanba ida-ne'e maka ho esforsu tomak, hakarak servisu hamutuk ho maluk parseiru sira, lideransa komunitária sira, lideransa lokál sira, atu sensibiliza nafatin, ho motivasaun nafatin ba ita-nia komunidade, hasa'e komunidade sira-nia koñesimentu, atu nune'e bele hadi'a saneamentu ne'e ba oin, ema hotu-hotu bele asesu ba iha sentidu, atu bele redús taxa morbilidade iha ita-nia rai-laran, iha munisípiu Baucau, postu administrativu lima ne'ebé mak. Aleinde ne'e, diretór mós dehan, ho esforsu tomak no servisu hamutuk ho parseiru no lideransa komunitária sira, sensibiliza no motiva komunidade sira atu hadi'a saneamentu ne'e ba oin ho di'ak. Reportajen Epifania de Carvalho, Febriana dos Santos, Televizaun Timor Post.